Nang sir, social media alam pulo non ladak ethe alam arjupon ning oilak ta the. Je penang an social media along isi kachethang do je hala Angtong Ingti akehai abang hala jail kejok ahut, nangli pen lapen akehai Kursing Timung dodundedetpo pu alam aputhak pen penang an social media along kacharvo ason do nang nak lasi laso alam aputhak kopisi puji sir? Labang ke nelitum internal matter, nelitum ningje-o ingtungte. Seta halaso arni ke dode ke neli laso apot kali, nelitum ahem hatika meeting do. Neli akleng si nanghanglo serious pik meeting. Lapen aphrang, ruini aphrang pensi halaso meeting a date ke fix. Nang vang un-e ma vang un-e ma ko, pu nephan nangpu neli abang. Vang unji, te vang unji te meeting dopo laso arni, pujo. Amatsi kadokave chingrumpetlo ne, neli damjuilo hadak. Damde ko, Angtong Ingti hala angjirpi ahem si do pusi arjulong, amatsi angjirpi ahem damlo netum. Honman aman ipidamji aphan he. Poho pi ne ponlo. Amat amehei abang nangpladun plun mo dak ke vangvedet ke dak ke ave pu nangthandun rong. Natlo pu, netum chinine pujo. Amat netum ke ninghok ta ri thekthedetlo, ri lang penang an. Chininedetlo, konat kedo chininedet ke jo. Amatsi netum dun un-edetlo labang.